Family tu orang tini faya. Ang sar poriba. Botar ke khorus botar. Butar after butar. Please. Anu mung fitur nebruma. Nang bo pati orang tini join kerja. Ibra motan. Tangan tibra motan tini orang yakar fina. Nang singa tibra motan potong mana. Ang tibra motan wo kaisa primary committee ni president. Ang payment na sai kinari sinai. Ingke primary ni ang president ingge ang iko prosedur ni kong sai kinari sinai. Kono khobor bo ang ano borok liya ba tini asara baglai nan bo borok ni khobor maliya kang niko parani borok oibo ani munai songrok oibo ang hinjaka. Nang kaisa committee ni primary president sing tungui. Nang sini parawa sokisu ta nang se khobor khanyani. Engkau bunyi parane bor khobor khaise sing jesa bo khobor mano ba niko da bidaw mano. Engkai menanya angke. Bahaya ko tongade mana khobor. Engkai ni nabo ni primary committee hin tongani. Nang mapun se abo nang haji asu tongma khable. Nero bor boy ba ang jakata. Engkai ang apor ke bekhanang thangka. Aw. Tingno an munai samani ang apor ke khawang sungnakha. Engkai ang muti jaga rogo ba tongwi tang khajene muti jaga ba. Engkai ang lolin pe masaw. Nei ang oro tini phai pe ka. Porote next ote berfanin tong so. Ei next kha khayu. Hayan nei ang kha khayu. Tabok jara je bujia bon ta lokru no tang kok sanam sung. Tabuk lokru nang kejanum tungo omono je tabuk ang phame jagani boro no mane ang haidang no engke jare wansu ba bi borobo ang heke wansu ba bi jare tongnai rong heke borobo no bang kok kejanum tungo ang haikono kirongani apiro kejaro. Belakino hambai kuliah media takutno tamne bagi Himalaya tungtinyo jaga Uttar Maharani amtayo sini Uttar Maharani bazar sini party pis kango sini takuk choron te bini rogi tongo te 3 family boso 4 family botini ti promote ha ungi tongmani babu yakari tini IPF party on jukta khlaika jongo jaga tini bono IPF te BJP uboi side ni party ni tini o jaga ni tini o local ni netri toroi jeng bono accept kaika ba bono yachak sakka kai bo je tamni bage phaika bo to kaham ter bono clear kai saka kai ang obono sanamu jongo jara tapan bujeng tongnai ro orthat jeng chaimano IPF turni main demand kita mau tipralen. Tamni bagi kita tipralen cara IPF ini kuno ostito rokalmen kuno chances kerei. Aja kau sini jara tipralen no kebeng nai ro. Jeng saimano. Aja kan ini INPT ro kini tong nai ro. Ba tabung je tipra mata besi lead kai tong nai ba li netangi tong nai ro. Borok kuno din kana tipralen sania ko. Bongni asai mani. Ngai sabo sana ke tabung sini bisingo IPF tir borok ekdom strong boys be sai tong tiprale nge borok hotat khlaioi election ni samoyo ADC election ni samoyo greta tiprale ni bumung thepaoi ajaga chini kebang ma chini workers tongnai rok chini supporters tongnai rok no bol bujiroi borok kelang mani whereas chini greta tiprale ni kuno noksa krei kuno map kerei saimia ang o jaga chini maharaja production ang blame khaimena karon bo tiprale ni supporter bo tago support khlai tongo kintu bo bai chini ideology bo otar greater tiprale samani bagai jeng bo bai eklai manlai liya bini greater tiprale ni kuno noksa manchitra ni abo kuno map kerei ni bagai jeng bini greater tiprale tamo takon jeng confuse tongo jeng confuse tongma haino chini ta supporters tongnai workers tongnai poro aste aste bujika jara thangai tamunai buji mandia kun phana kuno bo jaga thangai painai bo jaga thang maninai abo kuno saimia abon bagi borok teruk yakalai tongni tongwan tugo oba heken o sakango bhaino chini rai hamcha kamiwo athramura aro chini BJP IPFT ajaga borok flag rongoi phaika mia bhaino bilaikang kamiwo ajaga bhaino mia
15 family 37 butar phaikya tini bahaino phayo chini tabu din baria haino hai teruk phayo chini BJP IPF tini je chini je tongmani abo haino tipi phai tongo engka ang asa khayo buskang salate bo phainai karon tabu social media ni ju sabo bomdi samung khlai dong tabu BJP IPF ti government chini especially chini Tiprasan bagai busuk samung khlai dong chini tribal welfare department থেকে যে সেটা সামুখলাই যাক তংমানি আবার যতন जों সানা নাইয়া সোশ্যাল মিডিয়া বিসিং যতন আবার আওয়াই নি দं কাজে जों দূর তো দূর থাঙै ছায়াপানো বড় রক শিব বড় আস্তে আস্তে যতন ফাইবিনাই আবো जों আশা খাই হামবাই BJP IPF long BJP IPF long Tripura Mata Yakai Final Sing Bangla Lam Soga Tripura Mata Yakai Final Sing Bangla Lam Soga Sing Bangla Hamai Dua